Kasumakanan Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana indik ngarepin pikobet ngutang leluu awak. Olih krama sakadi sane kapanggihin daweg sane sampun lintang, pacang mautsaha antuk setata rajeg ngicenin edukasi majeng krama sadurung regulasi kamargiang. Leluu pinaka pikobet sane nenten wantah sida kapanggihin ring Pulo Bali kemanten nanging taler ring samian wewidangan. Rasa eling saking krama antuk ngutang leluu ring genah sane sampun kasiagayang, kakantenang kantun kirang. Yadiastun saking pemerintah Kabupaten Buleleng sampun nyiagayang makudang genah penampungan leluu. Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana nuekang, pikobet leluu ring wewidangan Buleleng dahat kadabdabin becik antuk maundagan. Parindikan punika taler kasokong ring kawentenan geografis Buleleng matiosan sane majanten akeh ngamolihang leluu kiriman saking wewidangan wiadin hulu nuju hilir. Salami puniki, paiketannyane sampun setata rajeg mautsaha ngicen edukasi majeng krama antuk nees kawentenan leluu. Nanging, yening kantun kapanggihin krama sane tan anut malarapan ngutang leluu ngawag, majanten selanturnyane pacang kasiagayang regulasi indik sanksi pikobet ngutang leluu ngawag inucap. Menyelesaikan persoalan ini tidak semudah yang kita pikirkan. Ada kebiasaan yang secara perlahan harus diselesaikan. Ya, terima kasihlah masyarakat sudah memviralkan, bisa jadi apa? Bisa jadi bagian edukasi daripada kegiatan penyelenggaraan penyelesaian masalah sampah. Kita belum masuk ke regulasi. Nanti suatu saat pasti kita pakai regulasi. Ya, kita masih sifatnya mengedukasi dulu. Ya, ini kalau edukasi nggak berhasil pasti regulasi. Sakadi kauningin kawentenan makudang program inovasi sampun kalimbakang antuk nees kawentenan leluu ring wewidangan perkotaan. Komang Yuda, Bali TV.